Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, ligtas mu kami king api king impyerno, yuli mu sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king ligaya, Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api king impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api king impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastol, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api king impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, darulung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulanan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jude Edward Datu, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Tritzel Kelly Concha, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kapanyausan para karing diakonong ume miordinan anting presbitero. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding diakonong magsadyang miordinan anting presbitero. Reverend Christian Kier G. Taliorin, a anak da ri Mr. Henry Taliorin at Mrs. Rowena Gaza, makatakdang miordinan king June 20, 2025, alas 9 ning abak, a maganap king Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion, Floridablanca, Pampanga. Reverend Harold G. Garcia, a anak da ri Mr. Danilo Garcia at Mrs. Gerarda Guevara, makatakdang miordinan king June 23, 2025, alas 9 ning abak, a maganap king Señor Salvador Parish, Salapungan, Candaba, Pampanga. Reverend Kenneth D. Basilio, anak da ri Mister Romeo Basilio at Misis Rosana de Leon, makatakdang miordinan king June 25, 2025, alas 9 ning abak, a maganap king Christ the Prince of Peace Parish, Mawake, Mabalacat City. Reverend John Lou Alan M. Nucum, anak da ri Mister Alan Nucum at Misis Lucena Milar, makatakdang miordinan king June 28, 2025, alas 9 ning abak, a maganap king Santo Rosario Parish, Pao, Santo Tomas, Pampanga. Reverend Clark Louis G. Quiboloy, anak da ri Mister Marcial Quiboloy Junior at Misis Cecilia Garcia, at Reverend John Henry S. Yutuk, a anak da ri Mister Henry Yutuk at Misis Neriza Sarmiento, makatakda lang miordinan king July 1, 2025, alas 9 ning abak, a maganap king San Agustin Parish, San Nicolas First Poblacion, Lubao, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Trinidad Macanlalang, Ferdinand Wahe, Annalisa Villapardo, Teresita Pineda, Andy Patdu and family, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Enrico Morales, Dali Canda, Gloria Matic, Robert Bognot and family, Mr. and Mrs. Rolly Cabrera, kambe ra reng karelang pamilya. Para king complete healing da ri Esther Alfonso Pagcu at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua, lalung-lalu na i Abraham Isip king kayang first death anniversary, Richard Escoto king kayang 18th death anniversary, at Gloria Hulao king kayang 50th death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Rosario, Artemio, Mark Christian, Benedicto, Amnelia, Sergio, Dalisay, Robin Trinidad, Ursulo, Alfredo, Tadeo, Melencio, Dalmacio, Ruperto Senior, Antonio, Joel, Conrado, Aurelia, Villamor, Juan, Florentino, Lorenzo, Victoria, Antonio, Avelino, Feliciano, Segundo, Isabel, Ruben, Arturo, Marisa, Isabelita, Dionisia, at Asuncion. Pauna pung salita. Ing pung manimuna king banal a Eukaristia ngeni, mibait ya king banban Tarlac inyang December 28, 1980. Iya ing pangane karing apat nang anak Reynaldo Tuazon at Early Manipon. Mig-graduate yang Bachelor of Arts major in Philosophy and Communication Arts king Saint Paul Seminary, Cavite, inyang 2002. Meyari yang Master of Arts in Theology king Mother of Good Counsel Seminary. Miordinan yang anting diakono king Mother of Good Counsel Seminary inyang July 29, 2009, at anting pari inyang February 13, 2010, kapamilatan ning pamanumpak nang gamat ning lubus kagalang-galang a Paciano B. Aniceto, D.D., Arsobispo Emerito. Sabi na pin pu, education is a continuous process. Anya agyang pari ne, atin ya pa muring aduang postgraduate degree. Megaral yang Master of Arts in Pastoral Ministry king Mother of Good Counsel Seminary inyang 2018 at Licentiate in Church History king Pontifical and Royal University of Santo Tomas inyang 2020. Magumpisa king pangaorden na anting pari, angga inyang May 18, 2025, makadestinu ya pu king Mother of Good Counsel Seminary. Manibat pung 2010 anggang 2022, ya ing vocation director. Inya mu namang 2010 anggang 2015, ya ing spiritual director ning pre-college department. 2016 anggang 2019, ya ing director ning philosophy department. 2020, angga king pangadestinu na king parokya ning Mayap a Pastul, ya ing Dean of Studies ning Theology Department. Kaluguran kung kapatad, masaya taya pung tanggapan ing kapitung kura paroko ning Good Shepherd Parish, alang aliwa pu nune i Reverend Father Aljim Manipon Tuazon. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kanam nang Domingo ning Pamanyubling Mebie, ing Ginu king Ebanghelyo ngana karing kayang disipulo, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Kapayapan a e na kalupa ning kapayapan a babie na ning yatu. Nanu yang klasing kapayapan iti? Ing kapayapan a bukud mung ing Ginu yang makaibie, a kapilan man e na aibie ning yatu. O iti ing kekatang pigunaman kaniting kapagmasusyan. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang sarili. Anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Ibpa karing kakulangan at kasalanan a kekatang arapat. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusi kambe ning masapsap a debosyun kareting aldo a pagsayan ampong parangalan mi ya ing Ginu ming sinubling mebie. Ban iting misteryung gaganakan mi manatili yang matutupad king sablang dapat mi. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan a kataung menibatan Judea, dinatang la karin Antioquia, at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkunsisyun antimo ing aduan na ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, maigpit lang mekibadbaran at mekiargu tungkul king pisasabian a iti. Inya, mepikayari king i Pablo ampon i Bernabe, at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem, ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampon ding makatua, kambe na ning mabilug a kapulungan, pikayari da ing padala lang mapilan kataung pekakatawan da a tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad. Ila pin di Judas, a mayayaus Barsabas, ampon i Silas. Pepadala de karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua, a kekayung kapatad, payabut da ing karelang komusta karing sablang kapatad a lahing pagano, a manuknangan king Antioquia, Siria, at Cilicia. Miras kekami ing balita, king ding mapilan a kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu, at ligalig da kayu, at gilwan a isip king karelang pamagsalita. Makanyan man, deti ala lang kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Inya mipulung kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Datang lang kayabe ra ding pakamalan a kakaluguran a Pablo at Bernabe, a e pasayang king bie a susuyu ra king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu, uli na nita, di Judas at Silas, a munye pa tutung personal karing bage simbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburian na ning Banal a Espiritu at kasanmetung na kami kaniti. King e kayu mirinan aliwa pang tuntunan, labis kareting makatutung tutung kailangan. Manginlag kayu king pamangan a miyampang karing idolo. E kayu mamangan daya. E kayu mamangan king karni da ring animal a pete dang e peparayan. At dumayu kayu king sablang imoralidad. Panginlagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid a Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mananu na sanang ding tau, o Dios, ika ing karelang purian. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liba na ku ning Espiritu, at inatad na ku ning anghel king babo na ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kanaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua at ibat king Dios. Maslag ya iti, pauli na ning kaligayan na ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe at malino yang anti ing kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul a ating bante anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu ra ring 12 lahi na ning Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu la dane mauli, atlu la king norti, at atlu la king albugan. Atin yang 12 pundasyun ing pader na ning siudad, at makasulat la kareti ring lagyu da ring 12 apostol na ning Kordero. Ala kung ikit a templo king siudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu at ing Kordero, ilang pekatemplo ra karin. E ne kailangan ing aldo o bulan ban aslagan ing siudad, uling ing ligaya na ning Dios yang saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at ing Ibpa ku, at aku manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan kekeya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku la reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Banal a Espiritu, a itubud na ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganaka na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan babie ku kekayu. Ing kapayapan a e na kalupa ning babie ning yatu. E kayu sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku, dapot mibalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kayung tumula king munta ku king Ibpa, uling ing Ibpa maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu bayu pa mapalyari, ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Muna, dakal pung salamat keng mapali yung pamananggap kanaku ketang milabas Lunis at makatabang pusu. It's new and surreal para kanaku, uling pung first time ku pung danasan ing makanita, ne pu. Siyempre pu, pasalamatan keng maragul i Apung Maymay, uling sidya nang masalese ing kanakung panyatang. Balu ku pu, nung mapilan mung bulan, amis ye pa ing paring mataba, ne pu. Uling ing sense of humor nang Apung Maymay is second to none. Ikami pung anak-anak a pari, talagang karas keng pangakwela, idol mi ya i Apung Maymay. E pa man magsalita, maili na ka. Nya, amis ye pung sigurado because I don't have his sense of humor. So if you expect me to be like him, medyo ma-disappoint kayu pung bagya, ne pu. But really, maragul a kapasalamatan kang Apung Maymay at sundu taya pung pangadi keng tutuki nang assignment keng manibaug. Ini pung panahun a ini, panahun yang makabalisa kekaming pari. Uling pung lipatan, lipatan. Masakit itang lilipat ka, mag-establish na ka na naman keng bayung lugar, kareng tau. Kesa karetang manatili na ka mu king akasanayan mu. Makabalisa ing panahun a iti kekaming pari. Palage ku pu, kekayu mu naman, kayayari na pa ning eleksyun. Tabalu nung e ko pu mengaistorbu kareng campaign jingle a labas-labas karing kekatang bale. Manyaman katudtud, dabdaban me ing campaign jingle ning metung a kandidato, mipagising ka. Aliwa ya pa itang debate, anggang nukarin, debate, pamibangayan, ninung magaling, ninung mas mayap, keng social media, keng kanto, keng lamesa, keng pamilya. Makabalisang panahun. Nya, namu-namu pu, meyari na. Ating malungkut, ating masaya, ating mesambut, ating sinambut. Panahun na ne ning pamipakalma. Dinan neng panahun ning kapayapan. Nya siguru pu saktu ya ing ebanghelyu ta ngeni. Ngana ning Ginu, ing kapayapan babie ku kekayu. Pero, aliwa ing kapayapan a babie na ning yatu. E ne kalupa ning kapayapan a babie na ning yatu. Ing maragul a kutang ken, o nanu yang klaseng kapayapan? What kind of peace that the Lord gives? Nanu yang klaseng kapayapan ini? Masanting ya pu itang pakibat nang San Agustin. Nganang San Agustin, genuine peace is serenity of mind, simplicity of heart, tranquility of soul. Nanu kanu? Aintindian ye? Serenity of mind, simplicity of heart, tranquility of soul. Nanung buri nang sabian San Agustin kanta? Well, king simpli kung intindi, serenity of mind. Kapilan ka maging payapa pamisip? Kapilan tamu maging payapa pamisip? Potang, ita pung pakibat na nitang metung a sisimba kanaku king baryo napun. Among potang atin keng pera, ngana. Awan e, ngaku. Oneng isipan ku, ba, oneng kaipin, kung toro ka darakal pera, lalu kang alang kapayapan e. O tena mu subukan ning Ginu, tumud ta ngan 500 million ngeni king lotto, palage ku pu, reng aliwa keka, e no matudtud e. Muna na kung dili. Nanang ku ngan gastusan reng 500 million. You will not be at peace. Neng kai retang alang makai, e makaing dakal a pera, ilang medyu payapa. Uling e da na isipan nanung pigastusan da. O nung e pera, nung e nanu man, nanu ya, nukarin ya manalumpakan ing amanwa nang San Agustin, serenity of mind, kapayapan pamisip. Manibatan ya iti, ketang ala kang makaing pigaganakan king bie. Ngana ning Ebanghelyo, e ko paibalisa, e ko tatakut. Potang ala kang makaing pitatakutan, ala kang makaing pigaganakan, you don't worry too much, you are at peace. Makananu pu gawan ya namong? Siguru pu dimdam yu na itang bayung wall clock. Mika nervous breakdown ya pu ing bayung wall clock. Bakit ot mika nervous breakdown ya? Isipan na ning wall clock a ini, mag-tick yang makatadwa king metung a segundo. Pilan kaya ing gawan kung tick, ngana, king metung a minutu? So, 60 times 2. Kinuwenta ne, 120, ngana. Ay, ditak ya mu, agyu ke. Pero king metung a oras kaya, pilan, ngana. So, 60 times 60. Pilan ya kanta? E, 7,200. So, ba, ngana, agyu ke pa, ngana. O, king 24 hours, pilan ya, ngana. Kinuwenta ne, 172,000. Ba, marakal ne, ngana. Agyu ke pa kaya ita. Ba, o king paruminggu, pilan ya, ngana. Kinuwenta ne, 1.2 million. 1.2 million? Makanyan karakal ing gawan ku, ngana. O king pabanua, pilan, ngana. Kinuwenta ne, 62 million 900, more or less. O ita, e ne tinuknang mimisip, agyu ke kayang gawan ing 62 million 900 king pabanua, ngana. E ne mipatudtud, sinoning ya ing wall clock. So, inya pung mika nervous breakdown ya, dela de king psychiatrist. Ngana ning psychiatrist, e me pa pu probleman itang 62 million, ngana. Ing probleman mu pa, itang metung a segundo. 1 second at a time. 1 second at a time. Neng kai king bie makanyan tamu, ala pa man nanakang karakal pigaganakan king daratang. Aku pu, lalu na, sane ku pu, kilub ning makabang panaun, ing misa ku pag weekends, aduang Sabadu, metung Domingo. O napun pu, migmisa na ku, napun pa, mekalima na ku. Ngeni apat. Ala pa ing binyag. O nung pung isipan ku reng balang Domingo, makanyan ku schedule, makanyan ya kapagal. Pabulan ku keni, mika nervous breakdown ku. Uling, tabi ku neng isipan, asadsad ke kaya ngana mabanua. Pero nanu ing amanuanan ning Ginu, one day at a time. One day at a time. Reng pung aliwang pengari kekatamu, kababait na pa ning anak. Pilan kaya ing tipunan, pilang milyun kaya ing tipunan ku ba kanita, apapag-college ke ing anak a ini. Kababait na pa, college deng isipan mu. Dakal kareng pigagap tamu king daratang, meka de man malyari. Of course, we can plan ahead. I'm all for that. Pero we should also be realistic and learn to trust. Uling, dakal a bage king bie tamu, e tamu kontroladu. We cannot control everything. So learn to surrender and do not worry too much. Keni ya manibatan ing kapayapan king pamisip. O itang kadua, nanu ne kasi? Simplicity of heart. Kapilan ka maging balisa pilubluban, potang asna kang karakal buri king bie mu. Mapagnasa ka kareng dakal a bage king bie. Atin metung a Russian writer, lagyu na Leo Tolstoy, atin yang kuwentu. Atin kanung metung a tau, asneng kabandi, maragul ya pibandian a gabun. Mag-retire ing metung kareng kayang alipan. Ngeni buri ne regaluan, ngana king alipan na, uling meging tapat ka ngana, regaluan da ka, bukas birthday mu, sislag ya pa ing aldo, sige ngana, pulai ka, lumakad ka, gumapang ka, bahala ka. Basta itang anggang a-cover mu, keka na ngan, ngana. Keka ne ngan ing gabun a a-cover mu. Pulayan mu, lakaran mu, gapangan mu. King metung a kondisyun. Bayu ya lumbug ing aldo, dapat mibalik ka nung nukarin ka megumpisa. Okay? O, ne pung kasaya ining alipan, siyempre. Sige, sislag ya pa ing aldo, pulai, pulai. Uling alub na namu pu, maragul ya a-cover, pulai. Potang pagal yang bagya, lakad. Then, pulai ne naman. Inya pung lumawe ya gulut, naneng karayu disnan. Marayu ne disnan. O ne ngana, ay, pwede pa siguru, ditak pa. Ngana, ditak pa. Sige, kadi ditak pa, ditak pa. Melibang ya. E na balu, palbug ne ing aldo. Inya nga pansinan ne lumbug ne ing aldo, mamalagwa yang magbalik. Siyempre, nung ali, mabaliwala ing anggang pilayan na. Mamalagwa yang magbalik, kapupulai. Buti na. Mabilis yang pulai. Bayu ya limbug ing aldo, miras ya keta nung nukarin ya megumpisa. Mupin, sobra nang pagal, me-atake ya. Mete ya. Nana na ngan ing anggang pegobra nang patingapun. Dakal kanu tau ing motto da, "A little more, a little more, ditak pa, ditak pa." Keng kadi ditak pa, meka de mu balu mas maragul ing mawawala keka. Ditak pang kapanintunan, ditak pang kapanakitan. Pag mesakit ka, kulang pa ing pegobran mu keng gastusan mu. If you want to be at peace, simplicity of heart. Simple. Be contented with what you have. Be grateful for what you have and be contented with it. Ing bage atyu keka ngeni, dakal kanyan e magluat, mawala mu rin. Pero ating ala pa a datang. Nanu man ing atin, pasalamatan, makontento, mipayapa ka pilubluban. Ing tatauling dili, ngana San Agustin, tranquility of soul, kapayapan kaladua. Makananu ka maging balisa kaladua? Potang katmu kang guilt king kaladua mu. Potang balu mu dakal ka inagrabyadu, dakal ka atrasu kareng tau, e ka payapa. Pansinan yu man pu, ngening milabas a eleksyun, dakal lang salasalikut. Detang huntingan da. O bakit? O ginawa lang masalat inyang eleksyun. O ngeni, lawe-lawe la pota, kabud na la mu mitwag. Bakit? Uling atin kang atrasu, ginawa kang e mayap. Potang gagawa kang e mayap, e ka payapa pilubluban. You are guilty. Your guilt will always haunt you. Bisa ka mipayapa kaladua, muna, manyad kang tawad. Kadua, mabiasa kang manupaya. Manyawad kang tawad karetang pamagkamali mu king Ginu, kareng kapara mu. Kadua, panupaya me ing sarili mu. First, forgive yourself. Dakal kareng tau, dakal pu kekatamu, nanang kaluat a milabas ing kapalpakan a gawa tamu, e tala pa apatawad deng sarili tamu. Learn to forgive yourself and forgive others, and you will have peace in your soul. O yan ing kapayapan a babie na ning sinubling mebie Ginu. Kapayapan a e na ibie ning yatu. Uling ing kapayapan a iti manalumpakan ya muna king tiwala, surrender, king ganakan na ning Dios. E ka makaya migaganaka king daratang. Kadua, kapasalamatan at kakontentuan. Katlu, pamanyawad-tawad at pamamatawad. This is the kind of peace that the Lord gives. The Easter peace. O yan ing kapayapan a babie na kekatamu ning kekatang sinubling mebie Ginu. Kapayapan a e na ibie ning yatu. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ing Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu, king pangamate na king krus, sinintang na ing kamatayan, at king pangasubli nang mebie, pigkalub na ing panibayung bie. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ning banal a kapulungan, ban ing Ginung sinubling mebie, tairan ampon panimunan na la king kapamilatan ning Banal nang Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang mayayaus king bie pari at relihiyoso, ban maging tapat lang talapatutu king pangasubli nang mebie Kristo, king pamibie-bie ra at dapat, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing bayung mengabinyag king mabilug a yatu, para karing sablang anak a mebinyag king pisamban a iti king banuang milabas, balang manatili king bie ning grasya, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kapayapan a inatad ning Ginu tamung sinubling mebie karing apostol na, miyabie mu naman karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing daramag ampong pabayatnan na ning miyayaliwang sakit, ban ing lungkut da miyalilan tula ampon saya a kapilan man e na sana milako karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting parokya, ban kapamilatan ning kasalpantayanan king pangasubli nang mebie Kristo, ding pusu tamu pawalangan magimbut ampon magnasa karing bage-bage makainggil king banua. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kekatamu ngan sabla, ba tamung manatiling tapat karing sumpa ning pangabinyag tamu, at miras king kakarinan banua, a nung nu ne minuna i Kristo, ban isadia para kekatamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkaluban mu kaming kapanayan king bie alang angga. Ipagkalub mu mu naman sana, king kapamilatan ning keyang pamanyubling mebie, apakyabutan mi itang bie paninasan mi. King uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa, miras sana keka ing panalangin mi, kambe ra ring ain a yayampang mi keka, ban king pangalinis mi pauli ning kaburian mu, maging karapat-dapat kami king sakramento ning lugud mung e mu nanu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu. Lalung-lalu na kaniting panaun a miyayain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunwan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patanat arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni, ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man, at e ne mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua. Daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi keka, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulo na at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, ding sablang banal a mibiebie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mekad dakal kekatamu ing magnasang mikakapayapan, pamisip, pilubluban, pibale-bale, bie. Nya oyni ing anyawaran tamu, ing kapayapan a bukud mung ing Ginu yang makaibie. King panalangin tiru na mismu kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Nung ing siping yu balisa ya, hantingan de yan. Deng piutangan na, deng problema na. Nya, paganaka mu kaya, e ka makaing migaganaka, magpayapa ka, malugud ya ing Dios. King masayang paralan, dake taya king balang metung, ing kapayapan ning kekatang sinubling mebie Ginu. Kapayapan kekongan pu. Peace be with you. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing mengabus kekatamu king kamatayan at kasalanan, ing prinsipi ning kapayapan. Mapalad tamu itamung ausan at tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie Kristo, sasadya mu kami para king bie alang angga. Parakalan mu sana ing bubunga na kekami niting sakramentong kaybat mi pa mung tinggap. At katmuan mu la ring pusu mi king sikanan a babie na niting tinape ning kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, keng pung kekatamung regular mass. Mibalik na pu ing regular weekday mass, magumpisa king Miyerkules at Biyernes. Maganap pu itang misa itang alas 5 ning gatpanapun. Kadua pu, Flores de Maria. King daratang a Sabado, May 31, maganap ing culminating activity para king Flores de Maria. Ing prosesyun maganap ya itang 4:30 PM at tuki ya pu ing banal a misa itang 5:30 PM. Salamat pu. Kapayapan a ba manibatan king Ginu, kapayapan yang manalumpakan king kumpiyansa at tiwala king kayang ganaka. Kapayapan yang manalumpakan king kapasalamatan at kakontentuan. Katlu, kapayapan yang manalumpakan king pamamatawad at pamanupaya. O yan, ing kapayapan a manibatan bukud mu king Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Duku yu ing buntuk yu para king bendisyun. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu at minampun kekayu antimong anak nang tune, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na sana kekayu ing tulang bunga ning kayang bendisyun. Amen. Ngening mipagkalaman kayung katimawan a alang kapupusan, king kapamilatan ning pamanatbus na kekayu ning Ginu, pangaintuliran yu na naman sanang miyagum kaya king bie alang angga. Amen. King pamanyalpantaya yu kaya, mengabait kayung miyuman king binyag. King pamibiebie yung banal, pangaintuliran yu naman sanang miyagum kaya king maligayang kakarinan na karin banua. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.